Bagan sé lalpugé gíyala dai tobong, sé kapadupé, sé lína appí sé lalpug, sésin lalpug, sésin lalpug. Odok légangé silo kusiri amul matak, so, sé bulu lalpug adayam to. Okay. Hello, video sém kané Mising réngam appíng, ngo Lokhinath Garo asina sokko selek dung. Ngo silo bagan sé dung, oko ngolukké bagan sé lalpugé gíyala, silo bagan sém kusiri ammo kapé gítak. So, silo bagan sokké réngam dunu agom ajjoko lupo émna silok sé video sém modok. Okay, supak appíngé YouTube do jodi Mising cover video na search pé molo dekko cover video lenyé. So, the cover video ro upor agom ajjoko lupé émna maru. Okay, ngok agom na luda agot pé Mising Artist Association lok President Baba Doley, Baba kai, bí sé cover video so upor ngolu Mising réngam agom ajjoko lugela video mogel pothiatak, so dém appíng ajjoko kapotoka. Odok ngo asin sokkom na maraji, édém sin ngo lubisue. Karon ngokké aru channel ako dung, cover video, odo ngo cover video bidak. Menam Studio émna channel ako dung, odo ngoin cover video mogel bidak. So, odok légang na. Ngoin asin sokkom na marakji. Édém ajjoko réngam nolu agodo lupé émna maru. So, odok agodo pé, prothom bare Baba Doley ké, Baba kai ké, bík video do appíng ajjoko kapolai. Odok ngo asin agom do ngo odok pasot do ngo lubita. Cover video mane ba cover song mane ngoluk silpi opek ngoluk padung. Je kisuman production nokké ngolum madir ngasot ko adung émna duk doying ko ngolum kébi sudung, kabi sudung. Aru pasine airupé madir banang agoma. Moi jitu kotha kobole goi asu. Ngoluk cover video modung émna, ngoluk kisuman silpiye airupé cover video modung. Aina agoma cover video monam dé aiman agom mang, mopé lagida. Kintu eta kotha je édé cover video monam, édé cover, édé nitom dé oko production nokkén. Aru édé production dé kihor karone nitom dé monai tang. Édém prothom jani lobo lagibo. Sékai, airup tatpona nitom ko bohut bosoror pora planning kori pelai nitom dém kapé momíl kapé tatpoyen, bohut toka khoros kori pelai studio-t goi, konoba eta production-e bhal nitom eta, bhal gan eta bonale. Cinema kolo ilik pé émna, ba cinema ako bonai pé émna. Kintu édé cinema dém release dém bad di, shooting émé imada, édé gan dém shooting émé video émé momada, kintu already élé cover video émna bonai pakda. Acha, shooting-ei হোৱা নাই, গান ভিডিঅ' ৰিলিজেই হোৱা নাই বা চিনেমা বনোৱাই নাই, অফিচিয়েলি একো ৰিলিজেই নাই হোৱা, কভাৰ ভিডিঅ' কেনেকে হ'ল? কভাৰ ভিডিঅ' কেতিয়া হয়? যেতিয়া এখন চিনেমাত সেই গানটো solila gabong, réngam appíng katobong, édé amuk film dok gan émna kintobong, odok képangun cover video dé. Kintu ngoluk tani kíse ki korise, cinema démé release mada ba cinema démé shooting mada, aina nitom ko panguloi cover video. Aina nitom ko panguloi cover video. Je élé tu cinema do ilik pé émna mone production opere bulu tu bohut dukh pabo. Okay, so omtom, supak Baba kai ké agom nang tatto. So kapé mara appíng comment box do comment ko bilangka. Odok arupé aipé mépanam doying. Amiké gan do upor do ngolu permission lamapé cover video ko bonai gela YouTube do upload nam dé arupé aipé mépanam doying. Karon singer ako gan ako édíko asin jeki mébo gela bí molen dakji. Odok édé gan molen dak do, édíko bí kosto lagi. Alen dak dokké bí music bidak dopé, mixing bidak dopé, gutei appídém milai gela release dak dopé. Édíko kosto lagi, édé appídém ngolu kindipa lagi. So odok légangé, supak séko séko cover video bonai gela YouTube do upload duji, nolu appíngém ludu. Je supak kokké nolu cover video bonai pé émna mémílo, prothom pé oko gan dok upor do nolu cover video bonai ji, édé gan dok official video lenkabo lenmara édém prothom pé YouTube do search lo kapolangka. Jodi official video lenmara mílo, odo nolu édé gan dok upor do cover video bonai nyoka émna marak. Karon no supak kostola cover video ko bonai gela jetia channel lo upload jena, Lédupé jodi éré gan dok singer dé copyright strike mélkupé mílo nolukké channel dokkém éré gan dém nolu delete paiko. Nolu delete mangko YouTube delete yeko. So odok légangé prothom kapolangka, nolu oko gan dok upor cover video bonai ji, éré gan dok official video lenkabo lenmara. Jodi official video lenkabo mílo, odo éré gan dém, éré ba official video dém okolo upload takji, oko channel lo upload takji, a channel dém nolu contact langka. Naiba channel dém contact lamanggom sin nolu singer dém contact lang. Singer dém contact gela nolu tatsulangka je édémpé nok gan dok upor do ngolu cover video ko bonaipé émna médung, so nok apé méda. Aro jodi bulu luye je bonaitoka, atin ma aidak bonaito émna jodi bulu permission bipé mílo odo nolu bindas aro kangkanopé nolu cover video ko bonai gela channel do upload laiba. Jate lédupé odo mane séko sé nolum copyright strike mélíklama bona, jodi sékai mélíkpé mílo odo nolu lulai bona, je ngolu édémpé channel lo owner dém tatsutak ba singer dém ngolu tatsu gela ngolu sé cover video sém motak émna. So odok légangé appíngém ludu, séko séko cover video bonai daji nolu appíngé, prothom pé kapolangka official video lenkabo lenmaran. Oko jodi lenmara mílo, éré gan dok upor do nolu cover video bonai yoka. Oko jodi lenkabo mílo nolu singer dém contact lang naiba oko channel lo upload aji channel lo owner dém contact langka, contact gela nolu cover video ko bonai langka. So. Okay, somdonam ngok camera sok battery sa sarai kangku, éré kira supak mobile laki morongku. So agom dé sémpé ikang, ngokké sin cover video lok channel ako dung, Menam Studio émna. So séko séko kangkímara ji bulu description box dé link dara appíng gel kabilangka. Odokké ngo nodo ako anyiko cover video upload la motu. Odokké ngo sékké sékké gan dok upor do cover video bonai gela upload tuji, éré gan kídídok official video ngo cover video bonai mara agot pébong bulum release takabo gan kídém. So prothom pé ngo bonai bongkai Mayang Olok Mayo dém. Mayang Olok Mayo dém jetia ngo cover video bonai kana, odok kema agot dobong bík official video release kangabo. Odokké second pé bonai ka ngo Rangkok Patta. Rangkok Patta do official video dé sin ngo cover video bonai marak agot pébong release nama. Odokké longko aru ako ngo mogel upload kai. Cover video mogel upload kai, Oya Éna émnam ko. So édé sin cover video ngok morak agot pébong official video dé, official video upload kabo. So émdaggom sin appíngé permission langgela cover video momol aida émna ngo médak. Odokké supak sin séko séko cover video mogela upload pé émna mél duji nolu appíngé oko gan dok upor do cover video bonai ji, édé gan dok official video lenkabo lenmara kapolangka. Odokké permission langgela video ko molangka. So dego bong, odokké sémpé luda émna séko sé aima mopé. Karon supak sé YouTube so appíngé okai ko papé émna channel ko khuli gela kostola video ko mogela upload da. So kapila éré kostola mogela video upload nam kídí dé, kapila delete yekun émna na. Appíngé kangkanpé aiyopé YouTube do video ko upload gela kangkanopé okai ko pado kam nang oin médak. So odok légangé na, appíngé supak cover video mogela upload pé émna mémílo kangkanopé permission ko langgela upload langka, odokké kapola official video upload kan upload man. So odok bo, odokké supak longko ngo kedik donam dém aipé asina onam mole bingku supak lokot kedi dopong kakupé. So bye bye, kedi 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 kedi, bye bye.